Fields ni chiba 12 haktor yokma manmani salno kitingwi haste gwnangwino songchajagwi tongo Azadi Ka Amrit Mahotsav. Yang a tang bwtangno kitingwino phasalo Korbuk RD block bising khopjak Boiragi Dugan hatio amchaini lukurok kwthalai songchalaikha sap sutra ter. Amchaini buma bodol Boiragi Dugan Bazar Committee tai Korbuk Tipra Mothani luajimung bai songchajak salni a hati sap sutra khaimani pandao manjakbaikha Boiragi Dugan Bazar Committee ni President Gopal Tripura, Naithokti Tripura tai Korbuk Tipra Mothani block tangphang Bishal Debbarma kosong. Yang Azadi Ka Amrit Mahotsav no kitingwi salni a sap sutra ter khatung khajani bisingtwino songchalaimani mangpili bo kaisa phikha chini koktwmao. Korbukni simi Niresh Tripurani rohorjak koktwma, Koktwma Express. Madam. Chwng tini oro kaisa 15 August ni bangwi oro bazar sapai khainai hwnwi chonglaikha. Chini BO, kwcham BO ni Pochima Bazar, kwcham BO ni SSG group joto miliwi chwng oro tini sapai khainai chonglaikha. Amo bazar committee song bai miliwi. Haikhe chwng miliwi manjak. Jaga chwng Boiragi Dugan bazaro bazar sapai obhijan khlaikha. O khlaimani jagao yak tongo chini SSG tei chini bazar committee. Oro borokno belai belai no hambai yapharo. Chini o Boiragi Dugano sap sutra khlainani bagwi borok tini 13 August no borok chongkha 9ta somoio. Haikhe tini oro chini SSG chini bwrwi bodol song borok phai manjak phaikha o jagao, tei bazar committee ni chini president Gopal Tripura tei bwrwi bodol ni president Naithokti Tripura tei Imani Tripura tei kwbangma bodol bwrwi rokni bo tongo. Hingkhe borokno chwng belai no hambai rwo.